فكرة الحلقة اليوم هي كيفية تحضير عجين من العجائن ديال البيتزا. Awa, ɣaṣṣad a ssnɣ manik a s a tnwa lbidza. Ɣaṣṣad ar as tt ssnuɣ i ṭṭalb n tmzgida. Ar aɣ bdda ittrggam ɣ tmazirt ad, mas ur nssin i tiram. Ad asn ssqqnɣ iminsi, issn ma nswa. كتكون البصلة Ɣikan la ɛndaw. Tfka taḍsa d nnacaṭ. Tajjim ad anin war tbbin. Ma k yaɣn a Sidi Ɛli, istanna lweqt. Ur ta zud tssnm mad iyi yaɣn, tawala nnun ayd wac. Tiram nnun. Kuẓ isggwasn ad darun kkiɣ. Ujji darun urmɣ tirmt igan tirmt. Illa ma issugutn tisnt ad dgik yall lɛaṣab. Illa ma issugutn lbẓar ad nn iḥrg tasa nnk. Illa ma issugutn zzit ad dgik yall anusm. Illa ma s tn ittazn tḥrg kullu, ur tgi ma tccit, ula mad ur tccit. Illa ma s tn akk ur yuzn, zud kiyni tablla ɣilad nit. Manawa tawala a Sidi Ɛli ula lbala? Imra issafar ljmɛat, nkki s ra akk nsrfs darun. Dduɛa tlla ɣ tilibizyun, lḥadit illa ɣ tilibizyun, taẓallit tlla ɣ tilibizyun. Mas ur nra nkni kra n ṭṭalb? Mad aɣ lli ictan tawala? Ar kun nssirid, ar fllawn ntẓalla iɣ tmmutm, ar kun ntnṣaḥ, fgar aɣaras a lgammrt. Is aɣ tfḍaḥt ukan. Ha man yiwin tad iḥrran, ha man yiwin tad immimn. Qqar cta taynna tufit uɣ, han tirmt ur as ittgga yan lɛib. Manza darun tirmt, mammi nttgga lɛib, ula mammi t ur nttgga, is darun ur tlli? Ɣikad gik iggut zzrb a Sidi Ɛli. Hati flɣnt uflla lḥaj, ar ak ukan tjjad lpidza. Is hlli lxir a nira imikk n lweqt cwiya. Ṣbru hlla a Sidi Ɛli. Almdabza dar blla. La nsul ifnza. Kud nayt lkm twala ra k-nawi ɣ Afza. Qa nura bahra itjrab yan s lɛar. Fk lxaṭr. Akka wddi issfrḥ Ṛebbi blla tsfrḥt iyi da. Lliɣ iga lḥal ɣikan, rad akk ṣbrx ar tiyyiḍs, ur rad akk ggrx i laẓ ɣassa. Rad qqlx s lpidza yan nknit, a nsis nɣ axlaẓ n kuẓ isggwasn. Mnck ad illan a Sidi Ɛli? Ctta nican. Usir akk nns imḥḍrn. Mad a gma izzazzaln ɣwid s ɣunck-a? Lliɣ rad ukan ccax lpidza s imensi, kullu mayan ur iyi ihmma. Hada ddunit iga ɣad lḥayat. As takurit. Ad ak ifk Ṛebbi lmrad. Lbidza lli nga i ṭṭalba yan iḥrgn. Ad ak ifk Ṛebbi lmrad. Lbidza lli nga i ṭṭalba iḥrgn. Zzablat, amin, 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 amin. Fiyasn aman a Blla. U jabil rad asn ffiɣ. Tga tirmt tirgla idmmal fiyasn aman. Ma ra ssulin c ṭṭalb igellin. Bi ɛbbad ana gisn ur timims. Tagat n tiram lli ittɛab ukan ay tikkatn. Uhuy, ur kullu mutnt lḥecmat ɣ udm-nneɣ ɣar ɣunct-an. Saggad ad snuɣ kra. Mana ur ad dina camma, tusgagin waḍan. Ad as ur tasit lhemm. Ad i kra irxan aynu kra ad as snuɣ. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Blla! Wa Blla! Aywa. Hant, ha taglla tujad. Azzel awi-tt i ṭṭalb igellin ma s a itɛtaq. Ara tt-ihilli waxxa sul igi bi ɛebbadan. Ɣar aɣaras ad neddu deg milli neqbel. Yalla. Deg wadeg-im laḥnant. Allah, Allah, a weddi. Wah, kecmeɣ bda yemmi d lmaryu. Ahli nzuzur cwiya. Allah, Allah. Fell-aɣ irḥem Rebbi. Qal, ha? Sellaɣ i kra n twadaɣt ɣur din n tgemmi. Iya! Akkun isterreḥ Rebbi ad nqquq dduri-nnek. Ufiɣ-d yan wiydi ɣin iẓẓem-iyi, ffiɣ tagella ɣer umazir. Isteɛmer bla s ifassen. La, acku la ɣaras-a lliɣ ad ikkat ɣliɣ giɣ ifullusen. Ḥetta ɣaras ad ays-neqbel s tmezgida, ra ad awiɣ imeẓẓi si ṭṭalb. Hatta ur d imensi si ṭṭalb, iqqil si Rebbi si ula imensi n ṭṭalb Ɛli. Ṣṣbeḥ Rebbi ur jjik laḥ. Imma si ara tgit lemliḥ. Aḥd Rebbi ar tjurriṭ ɣi swaka. Mad a itnqqarn? Nekkin. Mad git kiyyid, mad trid? Tuggagnd iḍ aya. Bla d agdiwin tawala. Tawala? Ayn id zik. Kcem-d, kcem-d. Bismillah. Wa, ini-yad lli tiwid tawala. Wa max tujjid-iyi ad sawleɣ? Ar d iyi-tzudurt ad kecmeɣ d imiyan. Samḥ-iyi a Bella. Han ur ukzx awal-nnek. D ur ẓḍarx ad biddex, rmiɣ. Han menti izwarn ad kkix iwggurn. Sul man aggurn. Llah bla iseqqen x inxar-inu lliɣ nsa suggix. Sidi Ɛli, ṣbert ɛawed s imikk n liman. Hati iɣ tmmutd ar dak-tent kullu iɛawed Rebbi ɣ lǧent. Imikk immimn a Bella. Nra-t ɣ ddunit nit iɣ illa. Mac tesmaṭelt-n fell-a tawala. Aylliɣ ur sul mzalaleɣ. Mac iɣ tga lpidza lli s iyi-tqawelt, ihenna lḥal, ikki-ten akk ar lefḍur. Awa, ma rad ak-nniɣ, nekki ur giɣ bla rqas. Ɣaylli tekfa-t ufella lḥaj, hatin. Ma iga lxir ad a Bella? Awa, aylli s ak-nniɣ, nekki ur giɣ bla rqas. Irwas isked ix rriḥt umazir a Bella. Sidi Ɛli, ini bismillah tcct tirmt-nnek. Ad ur tggat lɛib i tiram, iɣ tilla sul timyurt ɣ tmazirt-a. Irwas ukan is tɣẓant a Bella. Yallah, bismillah. Ar k-iɛawen Rebbi. Ggawr ad didi tgt afus-nnek. Ur akk smaygaɣ ɣayd lli rad ccaɣ. Awa, akka da tga rriḥt n lbidza. Irwas is rad daɣ skreɣ ikelli, skreɣ imekli. La, la, ur rad tt-ccaɣ. Ur ken-ixṣṣa ɣar ad tinim ad ur tggat lɛib i tiram. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.